Jadi dampak yuk. Nah, hari ini aku bakal masak nasi goreng pakai sosis dan juga telur. Terus di sisi sebelahnya aku bakal kasih sosis lagi supaya makin enak. Seperti biasa aku bakal masak 3 porsi lagi hari ini. Tapi semoga kedepannya aku bisa kasih lebih banyak lagi ya. Terus tadi setelah masak tuh aku mikir, kayaknya aku butuh buat menu deh, supaya nilai gizinya tuh terpenuhi dan jadinya juga ada sayur gitu. Karena pas aku lihat lagi ternyata belum ada sayur sama sekali di makanan-makanan yang aku masak sebelumnya. Nah, kalian sendiri ada ide nggak sih aku harus masak apa untuk selanjutnya?